Nanuma lesu tale na gauna. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mata mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi. Ena Bula FM, e naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vuqa na iliuliu ni matanitu ena Pasifika era na tiko ena noda vanua ena macawa ka tu mai ena kena mai vakayacori na veitalanoa kei na peresitedi mai China, Xi Jinping. Ena toka tu mai Nadi ena Vakaraubuka mai oqo o Jinping kei na so na ivakalesilesi e cake ni matanitu mai kea. Oqo se qai sevu ni peresitedi me sikova mai na noda vanua se dua na vanua vakaPasifika mai na matanitu oqo. Namaki me rau na sainitaka o Voreqe Bainimarama kei Jinping na veidinadinati ena vuqa sara na tikina ka se sega tiko ni se vakamatatataki ena gauna oqo. E vakadeitaka na matanitu ni sega ni via sainitaka o Solomoni na veidinadinati ena vuku ni kena vakalesui tale na veiqaravi ni vuka ena matanitu e rua. E a dodonu me vakayacori na saini ena macawa sa oti, ka se sega tale tiko ni matata ena gauna oqo se na gauna cava ena vakayacori tale kina. Vuqa vei ira na gone ni Solomoni vuli ena noda vanua era navunavu tiko mera lesu ni sereki na vuli, ia se cegu tarotaki tale tu ena gauna oqo. Ia vakadeitaka na minisita e qarava na vuka ena noda vanua, o Aiyaz Sayed-Khaiyum, ni sa tu vakarau me veiqaravi kei Solomoni o Viti, dina ga ni se sega ni vakadeitaki koya na matanitu oya ena vuku ni veiqaravi oqo. E dolavi na mataka edaidai e dua na valenivolavola era na qaravi kina na sotia oti mai Bolatagane, vakakina vei ira na lewena tiko na mataivalu oqo ena gauna nikua. E a dolava na valenivolavola oqo na iliuliu ni matanitu o Voreqe Bainimarama, ka tukuna ni valenivolavola oqo ena vakarautaki kina na veituvatuva eso me baleta na nodra veiqaravi ka vakakina na nodra vukei. Ia nikua tale ga ni guilecava na lewe ni vanua ni mataka ena vakayacori tiko kina na nodra soqo ni nodra vakananumi na tukada era a bole mate ena cakacaka ni tiko veisaututaki. Ena tayabe tiko na tekivutaki ena 9 na kaloko ena mataka mai na flea market ki na Sukuna Park. Ki na qito, eratou sa vakanamata na cauravou lewena na Vodafone Flying Fijians ki na sota kei na timi ni Welesi ena veimama ni tolu ena mataka caca ni Sigatabu oqo. Dina ga ni ratou a druka vua na timi ni Varanise ena 0 ena kai 40 kei 15. Ia koto na vakanuinui ni rawa me ratou na veisautaka eso na iwalewale ni qito me rawa ni rawati kina na qaqa. O Welesi a druka vei Australia ena kai 33 kei 28. Mai cava e keri na vakaleleka, ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Ni bula vinaka ragone. Ka nuitaki ni marautaki tiko na noda veiciqomi ena biau livaliva ni Radio Fiji One, na Domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. O yau o Pio Ratuaqa, nomuni dauniveiqaravi. Namaki au mai na 6 ki na 12, Moniti ki na Vakaraubuka, ena iwase ni gauna vakarautaki ki loma ni koro ni Lutu na Karobo.